Ассаламу алейкум, вечер. Продолжение. Гурджи Буалыч, где-то в начале июня. Анзе бухт больше. Хагу Буерыш, иншаллах. Чама Буалыч, Гурджи Буалыч. Насана Бяба. Ора, ажима. تقار حبي حقو بوا حقو بيش أشدلوا بيش حمدل جزت مل بو أوش تق حقو بيا كرزينا بس easy سوا أشدلوا yarış kuruş bu kuru yanış lehta çok kahik akar çok lehta kahik lehta var guddasan yuvartı yanlahtır نوقع وزردر مشتتيالج دعينا حمي حد سيولوج جوسي قصدار أصله وسطنا يتوتر مالدي زي نجا سنة حد يقولي هاون حد يقولي إيمنا أغارجر ورجع دايتي شتكاش إيش دا أغار زكون إقرع أغارجر دايتها فيلمرشكر صولتي عمر دايت حشيتت قشعر в первую очередь привилегии местные, для местных. Я Цунду ағам выгодно, да? Ярыш қиыр безіт прогорет, дядым доғы дил хадат, доқ хандат, урожай ханят, зи хантян, зи хултат аған. Әділіз. Ханс кризис ханышаны фирмаш малханнах би ашаш тилра шорты ноқсылдыш заполните кяхтыш электронном виде дадахиттир мортазыр ағар сажы شديد على أقش حتى يتر إيش سمول بوزيشان حتى يتر إيش نوقصه سونا دير سير نايا زراس آخين كياخ زبون تراس через электронный адрес телефон заполнить да сзади траس сзади حقا чат я подтвердить через полчаса حقا чат куда Шолаш дина сейрен уже. Ахч. Хатасыр карточка-то. Бог соцы буасы же. Фирма да қол буасы же. Штамды вечер. Алла да барса болбай. Алла не злоу алай моха. Салам алейкум. Босу мол волчана.